Ngayong adlaw mga kabukid, magkaon ta karon og palya mga kabukid. Kaning palya nako diri mga kabukid, wala gid sa spray. Matud pa nila mga kabukid, kaning palya gikan daw ni siya sa Africa. Then giganahan man ta mga Pilipino, mga atong gi-develop diri sa Southeast Asia o karon daghang tagtanom ni ani. Lami kay siya mga kabukid kay wala siya spray. Ug kaon na to siya nga hilaw mga kabukid, ang iyang mga nutrients compact pa. Kagumkum kay mga kabukid. Nana siya ikuan mga kabukid. Nana siya vitamin E, vitamin C, zinc. Lami kay mga kabukid. Hasta niyang mga tunga mga kabukid. Makaon siya. Nana siya folate, potassium, magnesium, calcium, fiber mga kabukid. Ngunang perminti ta busog ani kumukaon tani kung siyang fiber. Kasi antioxidants, yan makaparegulate siya sa blood sugar mga kabukid. Kaya na siya insulin-like compound ani. Fiber, antioxidants, makanindot sa atong digestive health mga kabukid. Nindot kay nagbenepisyo ang palya mga kabukid. Labi na ani nga walay spray. Pwede na kayo kilo-kilawan. Napailakan din mga bukid. Napa na siya antioxidants mga kabukid. Og makapa sa atong bad cholesterol mga kabukid, yang i-regulate atong bad cholesterol. Ang palaya. Takan pa din mga kabukid. Ay bunga gamay. Apa yung mga nagkan pa makaon niya. Lami kasi mga kabukid. Ano siya pa ta? Makapa-improve siya sa digestive health mga kabukid. Nindot yun siya sa mga diabetes mga kabukid. Kinanglan ang mga diabetes ani makaon ani. Kato akong ingon nga insulin-like compound. Pagumkum kayo mga kabukid. Mula spray. Safety kita ni mga kabukid. Kaunta niya mga nani kadaghan na duha ka buok, di po na ito sobraan. Lami kayo. Nga puti kwantri mga kabukid. Saan siya? Ha. Nakapatirig makaon mga kabukid. Healthy kaya ang palaya mga kabukid. Kung atong itanom wala spray. Atong ikaon nga kanang hilaw pa siya, wa pa siya naigo sa kanang pabukal. Kaya katong mga water soluble nga vitamins mga kabukid, katong vitamin C o B vitamins, kompleto pa sa bunga mga kabukid. Wa pa siya nawala. Muna kumukaon tag hilaw nga ang palaya, then wala spray, healthy kasi mga kabukid. Salamat sa pagtanaw. Hinaot nga naghatay dugang patuloy sa alon yung Panginoon buhi. Bye-bye.